Talofa lava. Ia, o le aso lenei o Iuni 12, 2018. O le autu o le tatou lauga i lenei aso, o le vaai tagata i le vaai a Iesu, o le lona tolu ai lenei o aso, lona tolu ai lenei o vaiaso o lo lauga atu pea lava i lenei mataupu e tasi, ona e taua ma aoga i lo tatou ola faakerisiano, le ola fesoasoani lea i totonu o tatou agaga mai le Atua lo tatou Tama. Aua e le E le faapea e laveai e le Atua i tatou ona o i tatou. E le gata ona o i tatou ina ia tatou maua le saolotoga le toto paia o Iesu Keriso. Ae na laveai e le Atua i tatou because He have a plan for us. Ah. So e le faapea tatou iloa Iesu ona tatou nofonofo lea. Leai. E i ai foi le galuega a le Atua o lo o tuuina mai ai tatou a ua ia silafia i tatou tatou tagata i le fesoasoani i tagata puapuagatia ina ia latou maua le filemu, ina ia latou maua le saolotoga ona o lenei lalolagi e tatou te i ai. Amen. So le vaai tagata i le vaai a Iesu. O le a le vaai a Iesu e vaai mai ai tatou i aso uma lava? E alofa tagata, o lea ou te fai atu i tagata amiotonu, tagata kerisiano. Aua pei o le message e alu atu lea i le tagata kerisiano, tagata ua faaolaina, talia Iesu e avea ma ona alii ma ona faaola, ina ia tatou, aua ua pupula o tatou mata faaleagaga, ina ia tatou iloa le upu a le Atua, le Afioga Paia a le Atua i le fesoasoani mai o le Agaga Paia, ina ia tatou fesoasoani atu ai i o tatou uso ma o tatou tuafafine o lo o puapuaga pea i le faasala a Satani ma lenei lalolagi, ona o le tuuinanauga o lenei lalolagi, tuuinanauga o le tino. Amen. So, ia fiafia o, ia fiafia o tatou mata i le ala o le Atua. Faataoto 23, a o lona fuaiupu e 26. Faataoto 23, a o lona fuaiupu e 26. Lou atalii e, aumai ia lou loto ia te au, ma ia fiafia ou mata i ou ala. O lea e taua mai i le, le Isaia 55 lona fuaiupu e 9, o ala o le Atua o auala maualuluga ia. O auala o le Atua o auala maualuluga ia. Se i faitau atu. Isaia 55 a le fuaiupu e 6. Ia outou saili i le Atua, ia outou saili i le Alii manu o mafai ona maua o ia. Ia outou valaau ia te ia manu o latalata mai o ia. Ia lafoai e le ua amio leaga lona ala, ma le tagata agasala ia lafoai e ia ona manatu, a ia foi mai i le Alii, ona alofa mai lea o ia ia te ia. Ia foi mai i lo tatou Atua, auā na te matuā faamagaloina. Auā o ou manatu e le o outou manatu, o ou ala e le o outou ala, ua fetalai mai ai le Alii. Auā e pei ona sili ona maualuga o le lagi i le lalolagi, ua faapea ona sili ona maualuga o ou ala i o outou ala, ma ou manatu i o outou manatu. O a manatu o le Atua? O lo taua mai le tusi a Ieremia 29 a. Auā ua ou iloa manatu ou te manatu ai, ou te manatu ina ia e manuia, ae le o le malaia. So o le mea lea ia tatou iloa ai, e leai se malaia o i le Atua. E oo foi i uo ia a Iopu, a, fai mai ua malaia Iopu ona o lea mea ma lea mea ma lea mea. Ae fai mai le Atua, ua outou le tautala ma le tonu ia te au. Amen. Mai o ia Iopu, tatalo mai Iopu ia te au, auā ou te talia le tatalo a Iopu. Tatalo mai Iopu ia te au, e faamagalo ia te outou. Amen. Ia na tatalo lava Iopu, tagata loto maulalo ma le agamalu ma le loto faamagalo. A. Amen. Ua na sao lava le amio a Iopu. So na faaae foi e le Atua Iopu mai le tafeaga sa i ai Iopu. Amen. So o auala o le Atua, o auala ia e maualuluga ia. So o auala o le Atua, o auala ia e maualuluga. O ona manatu foi e maualuluga, e mamā, pure, malamalama, e le i ai se pogisa o i ai. Le mamalu ma le paia o le nofoalii o le Atua. Le, amen. So na laveai mai le Atua mai ia i tatou mai lalo o lenei lalolagi. Lea ua faamagalo mai a tatou agasala, lea ua siitia i tatou i luga i ona ala. I ona ala e alofa, i le vaai atu i lana fanau, auā ua na o Iesu le puluvaga i le va o i tatou ma le Tama. A vaai mai faaletonu o le fanau, e muamua vaai i lona alo. E muamua vaai ia Iesu Keriso, ona vaai mai lea o lona alofa ia i tatou i aso uma lava. Amen. Me le fai mai le Tusi Paia ua lava lou alofa tunoa ma lou, lou alofa tunoa ia te oe, ina ia e alu i luma ae le o e foi i tua. Tagata Kerisiano ia ou te fai atu ai, tagata malosi mo le Atua. So le mea lea a tatou i ai i luga auala o le Atua, ae aga le aga mai se isi pe loto le aga mai ni tagata, ia aua ne i tatou omai ai i lalo ona o le ita ma fai nisi ituaiga le mafaufauga. Ia tatou nonofo mai i luga ae aumai lana upu i lalo i nei tagata. Amen. O auala o le Atua o ala manuia, o ala e maualuluga mai faapea ona maualuga le lagi, a o le lagi e maualuga le lagi. Faapena foi maualuga auala o le Atua ia i tatou. Mea lea ia tatou tumau ai pea i ala o le Atua lo tatou Tama o i le lagi, ina ia tatou maua le malosi fai ai lona finagalo ma manuia ai o tatou aiga. Amen. Mataio e 6 a le fuaiupu e 22. Mataio e 6 a lona fuaiupu e 22. O le moli o le tino o mata ia, pe afai foi e lelei ou mata, e malamalama uma ai lou tino. So o le moli o tatou tino, o tatou mata ia, afai e lelei o tatou mata, e malamalama uma ai o tatou tino. So o le mea lea, o le vaai tagata i le vaai a Iesu, e tumau ai o tatou tino i le malamalama. Amen. Leai se leaga o i ai. Vaai tagata i le vaai a Iesu a vaai atu i lea tagata ua maua se ma'i, maua se puapuagatia, ia aua ne i tatou ula i ai, ne i faapea atu o le malaia ua faamalaia mai e le Atua. E leai, ua e sese ai lava oe i au oe lava upu. Amen. E leai se malaia o i le Atua. Amen. Fai mai ua tuua e le Atua iā Satani ona o le tuinanau o loto. Amen. Aua e le fausia i tatou i lenei lalolagi pei o ni robot e le Atua. E, e, e fanau mai a ki faapea ia alu e fai le mea lale, ia alu e fai le mea. No. It's a free will. Le alofa o le Atua. E pule lava le tagata ia, o lau oe lava filifiliga. Amen. O lau oe lava filifiliga. Ua e, te, e ola mai tagata e toatasi e tofu ma le agaga. So eseese uma lava agaga o tagata. So o lau oe lava agaga, o oe moi lava lea, ma lau oe lava filifiliga moi. So o lau filifiliga i le tuinanauga o lenei lalolagi, po o lau filifiliga i le tuinanauga o le agaga, le finagalo o lea o le Atua le Tama o i lagi. Amen. Fai mai o mata, o tatou mata, o le moli lea o tatou tino. Amen. So o le moli lea o a tatou tino. A, a po le mea tatou o tatou flashlight. A, e le, e, mea alu ai flashlight me fai tatou savali ai. Amen. So a ka pe loa le flashlight, ua le iloa atua se auala. A, ia ua laku pa i lea maa, pa i lea mea, pa i lea mea, ia. A, e uma ifo matua gaugaui ia vae, se i tulou. A, so o le mea lea, o le moli, o le moli o tatou tino, o tatou mata ia. A, o le a le mea e vaai ai o tatou mata, e vaai i tuinanauga o lenei lalolagi, pe vaai i le loto ita, pe vaai i le loto leaga, pe vaai i le ula i tagata puapuagatia, pe ula i tagata o le Atua o lo o talai le upu, o fea o i ai le malamalama o lo o e alu i ai? O le malamalama i le itu o Satani, po o le malamalama i le itu o le Atua? Aua o le malamalama i le itu o Satani, o le pogisa. A o le malamalama i le itu faaleagaga, o le malamalama moni lava lea e ola ai lou agaga, ona e iloa ai foi lea o lo o e faia le finagalo o le Atua. So e fea e vaai ai o tatou mata? O fea e vaai ai o tatou mata? O tatou vaai o tatou mata i nisi fafine e sili atu i o tatou taitoalua, po o lo o vaai o tatou mata i le upu a le Atua, e tatou te tumau ai i le Atua. Amen. Fea vaai ai tatou mata? O tatou vaai atu tatou mata i le loto leaga i lea tagata ua faamanuia e le Atua. Tatou loto leaga atu i ia lotu ua tetele ona faifua le ia o ia tala. A, fea mea vaai ai tatou mata? E vaai o tatou mata the our vision. A, le vision e tuuina mai e le Atua. Ia aua ne i tatou ui i lalo i manatu o tagata ma auala o tagata aua e maualalo. O le finagalo o le Atua ina ia ola laua ola ana Ekalesia. O le finagalo foi o le Atua ia felanulanuai ana Ekalesia. Amen. Lea ou te fai atu i nei atunuu e tatou te i ai, Amerika. Ia le isi mea o i ai Samoa ia e fai ana lau olaola aua na o tagata Samoa. Ia tele foi nai isi tagata, tagata eseese ia o atu foi mix faatasi. Finagalo moni lea o le Atua. Ae le faapea tatalo i le Atua, tatalo i le Atua e aumai ni tagata i lau lotu, aumai ni tagata i lau lotu, ae atu tagata e leai se pakaga e paka ai taavale. Se i tulou. A, tatalo i le Atua e aumai tagata i lau lotu, aumai tagata i lau lotu, ae atu e leai ni nofoa e nofo ai. Vision, le vaai, le vaai o le malamalama lea o le tino, vaai i luma, your vision, focus on your vision, focus on your future. You want your church to be, to enlarge your church, you gotta build a big building, fight for a big building, fight for chairs, fight for a parking lot, for the good will of God that we can fulfill His will. But His Holy Spirit is in us to help us enlarge our vision. Enlarge your vision. Aua te tua vaai atu tatou mata i lea lotu ua tele o na agaleaga ai lea. No. E avea ai oe ma le, ma, e avea ai oe ma, ma manatu o Satani. A manatu o le Atua. Oh yes. I'm on my way there. You know? E o atu tagata i lotu, ae leai ni pakaga e pata ai taavale, o atu tagata i lotu, tumu saisai, ua leai ni nofoa e nonofo ai. Mafea lea. Yeah. What kind of vision is that? Small vision. Ah, small vision. Lava le fale o. Ua lava le fale o ma la auala la i pakaga ai se gata lea e paka ai taavale ua lava lena. That's not God. Manatu lena o le tagata. A o manatu o le Atua o ni manatu sili, sili ona maualuga. Ia tatou o i ai. Tatou o i ai luga. Tatou o i ai luga. E lana lautele nei lotu, e lana ola ekalesia a le Atua i isi atunuu, ona o le a? E tetele vision. La e iloa, la e malamalama. Ua o le finagalo lea o le Atua ia ola ma faaolaina e tagata uma lava. Amen. Amen. Ia malamalama lo tatou tino i lo tatou vaai. The vision. What's your calling? What's your desire? For may delight yourself into the Lord, and He will give you the desire of your heart. Alu ai loa laia. That vision, follow through. Ah, accomplish that goal in Jesus' name. Fai mai Iesu, ou te avatu ia te outou le malosi. Le Filipi, ou te mafaia mea uma lava i le faamalosi mai o le Atua le Tama. Amen. A leai lava nei se faamalosi mai i tatou, o le malosi silisili ona e iloa ai lea lou malosi i luma o le Atua. Ah, aua e tatou talitonu o le Atua toatasi o lo tatou manumalo lea, o lo tatou, lo tatou malosi atoatoa, the supply. He is our supply. Supply mai uma mea faaleagaga mo i tatou. He is our provider. He provides everything, not the people. Ah, tatou alofa i tagata, tatou faafetai foi i nai tagata faamalosi mai tatou, a o le malosi silisili o lo o i le Atua. Ua tele tagata e toe foi i tua ona o le leai o ni tagata e faamalosi ia i latou. Ah, ona o le lava o le faatuatua, le lava o le vaai i luga. Pei lava o au ia. Ah. E isi taimi e vaai atu ai ua pei ua tau alu i lalo faatuatua, a o le tatalo, ah, tatalo i le Agaga Paia, praying in tongue, ah, praying in tongue and worship God, read the Bible to feed my spirit. Ah, ia maualuga lou agaga i lou ola faaleagaga e tineia ai le ola faaletino. Every day you gotta do that, every day, if you wanna live in a Christian life, to help somebody, to pray for somebody, because Jesus saved us to save others in His name. O le a le vaai a Iesu i tagata? O le a le vaai a le tagata i le tagata? tatou fanau, a, ia vaai i tatou fanau i meaalofa taua a le Atua. A, it's more important in our family grow, a, in our family, family life. I le tuputupu ae o lo tatou aiga, i le faafetai i le Atua i ana meaalofa taua, tamaiti, a, ia aoai ai latou. Ia tatou mafaufau aua e tatou te le ola faatasi pea ma i latou. A, o le a le finagalo o le Atua i o tatou soifua, tatou o lea a o la e manuia si a tatou fanau. O le mea muamua lava ia iloa le Atua o lo latou Tama ma lo latou Alii ma lo latou Faaola. Mea muamua lava lea, ia aoai le Tusi Paia. Ia aoai le Tusi Paia, ia aoai le tumama. Ia aoai le tumama, aua le faauo ai taimi la e laiti. Ah, aua e 9 loa tausaga o le tamaitiiti, it's too late to teach. Amen. Ia na ola i fale, fai lona loto, fai lona loto, fai lona loto, fai lona loto, a o lea laiti atu i lalo. Teach, teach them. Ah, i le vaai a Iesu i ai. Fai mai ua vaai atu Iesu i tamaiti, aumai e Iesu, tatalo ia i latou, faamanuia ia i latou. Ia faapena foi tatou i tatou fanau, ma isi foi fanau. Tatalo mo tamaiti. Amen. Fai mai, o tamaiti e pei o tagata o lo o i malo o le lagi. Pei o le malo o le Atua. E mamā loto, leai se failanu, ah, leai se ita, leai se, e, e, e fast to forgive, quick to forgive. Ah, amen. Tatou ai lau whanau le, le tuputupu ae o si au whanau ma, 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 you know, i, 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 the way they are and the way they talk and oh, it's a blessing. It's a blessing. Ia tatou alofa i tatou whanau, ma aoai e tatou whanau i le upu o le Atua. I, i, ma ia, ma ia aoai ina ia tumamā. Auā a tumamā atu i aiga, tumamā foi i olaga pe a, pe a matua ifo. Amen. Ia tatou puipui foi a tatou whanau mai upu sesē a isi tagata. Tagata la e tau o mai e faaleaga. Amen. A le fili, mea lea ia tatou tatalo i le Atua i aso uma, puipui nai a tatou whanau mai le tiapolo ma le faaleaga uma lava. Amen. O le a le vaai a le tagata i mea nei o, o tinā ma tamā, in-law, the in-laws. Ah, ua e tele tele aiga ua leaga faia ona o nei mea o mother-in-law. Amen. E le tasi se aiga e maua ai nei mea, e le tasi foi se nuu, e le tasi foi se lanu e maua ai nei mea. They're all over. Le ata maua i fai, faalogo atu i faitio o isi tagata fai mai, they were like, pe, pe tau fai e, e pay back, e, e tau fai e taui ma sui. Ah, ona o le ita i nei mea o mother-in-law. Ah, a lea la fai atu ia outou. O tatou tinā moni lava. O mother-in-law foi lea a isi tagata. Amen. So o le mea lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, ia tatou ava i o tatou tinā ma lo tatou tamā. So ia ava i tamā ma le tinā, ia ava i le tamā ma le tinā o nai o tatou taitoalua. Ah, ia tatou ava i ai, ma ia tatou fesoasoani i ai, tatalo mo i latou. Aua le tatalo i le tatalo faamalaia, aua le tatalo i tatalo e auveese, aua le tatalo i isi tatalo e le faalemanuia, aua e le talia e le Atua tatalo faapena. Tatalo i le Atua ina ia fesoasoani i ona vaivaiga. Amen. Faapupula ona mata faaleagaga ina ia iloa atu le Afioga Paia a le Atua ma taitai i ona ala i auala o le finagalo o le Atua ma faamanuia ia te ia. Amen. Ae aua le tatalo i tatalo i se le Atua se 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 pingi mai ia le gora. Leai. Ia tatou alolofa i ia tatou alolofa i tatou mother-in-law. O tatalo na e le talia e le Atua. A. Fai mai le Tusi Paia ia tatou ava i o tatou tinā ma o tatou tamā. Ia faapena foi ona tatou ava i matua o nai o tatou taitoalua. Ia outou foi mother-in-law, ia faia outou, lea ua fai atu ia te outou mother-in-law, tuuaia i le father-in-law, aua o le father-in-law ia e seasea invite ia, involve ia i ni mea faapea a. Ua la iloa e lelei la e le tamā. A, la iloa lelei e le tamā, e alofa foi le tamā ia i le toalua o lona ia afafine, e alofa foi le tamā ia i le toalua, i le toalua o lona ia atalii. Amen. So a o le mother-in-law lea ou te fai atu ai, ia aua tou te taumafai e faaleaga aiga o a outou fanau. Aua e le o se mea lelei lea i luma o le Atua. Aua foi tou te taumafai e faaleaga fanau a a outou fanau. Amen. Taufai e aoai ese mai aoaiga o lo o aoai ai e ona matua. Amen. O le mea lea ou te fai atu ai, ia outou tatalo foi ma tapuai mo le aiga o lau fanau. Ae ou faapea, oh, because I love my baby, I love my baby. Let me tell you something. They are not your baby no more. Ah, ua le toe ni au baby. E sao lava la taua your daughter, your son, but e le toe sau baby. O le mea lea e sese ai tele tele o mother-in-law. Ah, te manatua le, le mother-in-law Peteru, Simona Peteru, na faamalolo ai Iesu. Lea e sau i le le Mareko e muamua, 29 ma le 31. Ah. Fai mai ua o atu le faimalaga a Iesu ma Peteru ma Ioane i le fale o Peteru, ausoo o Iesu, Iesu ma lona ausoo. O la e ma'iulu mai le, le tina o Peteru. Na faamalolo e Iesu. Le a le fai mai e le Tusi Paia, lea ou tala faitau atu. E lau faamalolo e Iesu. O le Mareko. Amen. Ia taua tele lenei mea i le olaga faakerisiano ma le olaga o matua i a latou fanau. Mareko muamua 29:31. Ua latou ulufale i le sunako, ona o atu lea i le fale o Simona ma Aneterea. Na o faatasi ma Iakopo ma Ioane, sa taooto ai foi le tinā o le ava a Simona i le mai vevela, ona latou tauina atu loa lea ia te ia, ona soso atu lea o ia ia te ia, ua tago ifo i lona lima, ua faatu ia te ia i luga, ona mavae loa lea o lona mai, lona mai vevela, ona auauna lea o ia i le Atua. Aua o Peteru na, na, na mulimuli ia Iesu, le soo o Iesu, fai mai Iesu, ia tuua le mea o lo o e faia. A, ae sau e fagota, a fisher of men. A, sau e mulimuli mai ia te au, avea oe ma fisher of men. Le a le tauga o le mea? Ia fagota mo tagata. Amen. Fagota mo tagata. Ina ia maua ni tagata ina ia laveai mo Iesu ma lona finagalo. So na valaauina Iesu Peteru, ona mulimuli lea o Peteru ia Iesu. Ia ou te le iloa ai ua tiga ai foi le loto o le mother-in-law a Peteru, oso ai le maʻiulu, le faalii ia Peteru, le alu fua ia Iesu, ua le sau ai le fagota e maua mai ni tupe e tausi ai aiga ma isi mea, ma isi mea, ma isi mea. A, ua ita ia Peteru, faiava. A, sa ta fai o le faiava, a o le alu le faiava e fai le finagalo o le Atua. Amen. So o le a le mea sili ia te outou, o le finagalo o le Atua po o tou loto? Mother-in-law, I'm talking to you. O le finagalo o le Atua po o outou loto? O manatu o le Atua po o outou loto? O ala o le Atua po o outou ala? Fai mai na uma ona faamalolo Iesu, fai mai ua mulimuli ia Iesu le mother-in-law a Peteru. Ia faapea tatou mulimuli ia Iesu. Amen. Ia tatou mulimuli ia Iesu, ae aua le mulimuli ia Satani e faaleaga aiga o lau fanau. Fai mai le tusi a, ma, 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 a Mareko 10, fuaiupu e 7, fai mai o e ua faatasia e le Atua, e le mafaia e se tasi o le toe faatea. Na separate ina, e le mafai e se tasi ona toe separate ina. No one can separate. Amen. So, ia outou mulimuli ia Iesu i lou fesoasoani atu iā outou. Aua le faaleagaina aiga auā ua faatasia e le Atua. A ia outou faia le finagalo o le Atua, o le tinā alofa moni i lana fanau e nofo ma tapuai i le Atua, ia manuia lana fanau, ae aua le fetuua, aua le faaleaga. O le finagalo lea o le Atua ia te oe ina ia e sao ai foi i le ola e faavavau. Amen. Ia, o le tatou tatou upu lenei aso. Ae faauma atu foi le, i le tatou lauga o le vaiaso lea. A ua le lava se taimi. A ia tatou vaai i le vaai a Iesu. Aua o ala o le Atua e maualuluga ia. Amen. A o ala o le tagata e maualalo ia. O lea ia tatou tatalo ai i le Atua ina ia laveai ai tatou mai le fili ma na faaleaga uma lava. See, the more we help somebody, that's the more blessing. O le tele lena o le filigi mai le Atua faamanuiaga ia tatou. Thank you, Father, for your word. Thank you for your blessing. In Jesus' name, Father. Amen and amen.